თქვან ჯგირობუა, მარგალეფ, თქვა ურჩქილეთ მარგალურ პოდკასტის. მუჭოთ უკვე მიბრჩქილეთინ, ჩქი ქენიბჭარით ჟირ პოდკასტ წეხველი, ნამუთ გიშაგორუეფიშ მუკი-მუკი რდ, გიშაგორუეფიშ უკული პოლარიზაფილ კათაში ხოლო ქიბჩით, ართიანს ჭკომუნან, ართიანს ვაჭკომუნან დო თეჯგურა თემეფიშ უკული ქიფიქრთ, ნამდა დუდუანებათ თე გიშაგორუეფს დო წიმია წიფკინათ, ქიმკუოჯინათ ჩქინ ნინას, ნამდგა ნინაშენით ჩქი იბჭვამაკუთ, ფიფქრენთ ბრელს, იფსოფუთ დო ამდღა სტუმარო ქიმიბჭანეთ, ართ-ართ თეჯგურა ადამიან, მისით მემჩქუნ ბრელი თქვანდე იჩინენს, ირკოჩ ვარიდა დო მისით ქიანაშ საქვარ აფ ქიმინელ მარგალურ ნინაშ საჯგირობუოთ. ჩქინ სტუმარ რე ამდღანერ გივი ქარჩავა. გომორძგუა, პატონ გივი. ჯგირობუა თქვან. მუჭოთ მიჩქუნანი, თქვა ასე მეჸუნთ ართ წიგნიშ თანგუას, გიშარჩქინელი ავტორიშ, ჯორჯ ორუელიშ „ორინჯეფიშ ფერმა“, თაშ გიოდვით თქვა, მუჭოთ მიჩქუნ. მუშენ ჯორჯ ორუელი დო მუშენ იშენ დო იშენ ჯორჯ ორუელიშ „ორინჯეფიშ ფერმა“? ხოლო ჯგირობუა თქვან მარჩქილეებს. მუშენ „ორინჯეფიშ ფერმა“ დო მუშენ ჯორჯ ორუელი, მუთუნ კონკრეტული სამანჯელი თეშო მა ვამიღ. თიშ მოხ, ნამდა მი ორს ჯორჯ ორუელი, მი მორჩქ, ნამდა მსოფლიოშ ლიტერატურას, მსოფლიოშ ლიტერატურაშ კლასიკას ართ-ართ გიშარჩქინელ ადგილი უკინებ, ოდო მი მორჩქ, ნამდა „ორინჯეფიშ ფერმას“, ჯორჯ ორუელიშ შხვანახანდეფწკმა ართო, მარა გიშაკერძაფილი „ორინჯეფიშ ფერმას“ უღ როლი, ნამდა საზოგადოებას ირიათო ისტორიაშ მალობას, გაშინას, ნამდა ძალა კოჩიშ ხეს რე, დუდშა ოკო მემნიხუნუას მითინი, ოდო ქიდიგურუას ოკო გიშაგორუა თი იდეოლოგიეფშკას, ნამუთ ართ განშე შეიძლება სკვამას რჩქუდასინ, მარა დინახალე მუთუ მემშაძოდასინ დო თი იდეოლოგიაშკას, ნამუთ შეიძლება სკვამას ვარჩქუდასინ, მარა უმოსო მოღერდასინ. ათეს იჩიებ ჯორჯ ორუელი მუშ „ორინჯეფიშ ფერმას“ დო თენა ამდღა ხოლო, 70 წანაქ ვარ, 70 წანა ვარ, სოდგარენ 75 წანაქ მიკილი უკვე თე ნახანდი გიშართუნ დო ამდღა ხოლო არძა ქიანას, მსოფლიოშ არძა ქიანას, მით უმეტეს ჩქინწკმა აქტუალურ რე. მუსხან რე თანგუნქ თე ნახანდის დო მუ პრობლემებს აუხუა თიშ თანგუაშ შვანს, კონკრეტულო ნინაშ დინახალე, ნინას გუჭირდუო, სი გაიჭირდუო თუ ქიმეჩით ათეშ მუკი-მუკი თქვან აზრი? მარგალურ ნინას მუთუ ვაუჭირს. საერთოდ მარგალურ ნინას ვათანგე დო მარგალურ ნინა ვამაღუზუ, ოდო ვეგიორჯგინანს დო ვეგინტირინუანსინ ფერ ტექსტი მა ვამიჩქ ქაარსებენსო. მით უმეტეს ხატრული ტექსტიშენ მაფნა ჩქი ასე ჩიება მიღუნა დო ქო, თი ილუზიას ხოლო ვებცხოვრათ ოკო, ნამდა მარგალურ ნინას პრობლემა ვაუღ ზოგადო მუდგარენიშ თანგუაშ ბორჯისე, მუშენდა უმენტაშო, მუშენდა ვარ, უმენტაშო ნინას უღუ პრობლემა, მარგალურ ნინას, ტექნიკურ ტერმინოლოგიათ გოფშა ნახანდების თანგუაწკმა, მუშენდა არძა ნინას, ნამუსით ამდღა არსებენს ტექნიკურ ლექსიკონი, თე ტექნიკურ ლექსიკონ გორჩქინდ ტექნიკაშ გორჩქინაწკმა ართო, ინდუსტრიალიზაციაშ გორჩქინაწკმა ართო, ოდო ნინას ჩქი ვაოხოლუდით იშენ დო იშენ. ჩქი შეიძლება ვოხოლუდით და, მარა ჩქი მარგალურ ნინაშა შხვა ნინათ. შხვა ნინათ ვორთუდით, ანუ რუსულ ნინა არდ, ქორთულ ნინა არდ, ოდო ქორთულ ნინაშა, მაგალითო, ტექნიკურ ტერმინოლოგიაქ დიხალიწუკონ თეშო მუშენ სახელმწიფო, რუსულ ნინაშა ხოლო სახელმწიფო, არძა შხვა ნინებშა, ნამდგა სახელმწიფო მუკურდუნ, ათეჯგუა ტერმინოლოგია რე, მარა ნუ მარგალურს მითი მემკურდ დო მარგალურჯგუა. ქორთულ ნინას ხოლო გეურეთ თე პრობლემა დო თინე ქორთულ ნინას ხოლო გეურეთ თე პრობლემა დო მაგალითო, მა 19 საუკუნეში ქორთული პერიოდიკა ქობძირათინ დო ქორთული ტექსტები ქობძირათინ, სასწაულო დო საარიკოდ ღარიბ რე ქორთულ ნინა ხოლო ტექნიკურ ტერმინოლოგიას დო უკულ მა-20 საუკუნეს მიშართ ჭიჭიეთ. დოხალიწეს. ხო, დოხალიწეს დო მიდართ, ნუ, კალკირება ხოლო მიდართ, ასე ბრელ მუთუნ, მაგალითო, ჩქინ ქორთულ ნინაში მოამაგეებს, აშკო ფთქუათინ, რუსულში აფნა გინოჭარილ, ხო, მაგალითო, ქიანაშ предложения, ხო, წინადადება, სამართალდამცავი, правозащитник დო მაცივარი ხალადილნიკ დო ათაშ, ხო? ათენა მარგალურს ვარდ, ანუ ჩქი პირდაპირ ეთმობჭოფუნდით უკვე თარგმნილი დო უკვე კეთებულს ვარა ქორთულშე, ვარა რუსულშე დო ათენა მუს მოუნე მა ასე, ნამდა მუთუნ პრობლემას ზოგადო მარგალური ნინაშა მუთუნიშ თანგუაშ დროს მუთუნ პრობლემას ქაუხვადუ და თენა შეიძლება ხვალე რდასინ ტექნიკურ ტერმინოლოგია, შხვანერო მხატვრუშ მუდგა სოციალურ ტერმინებს კონკრეტულო, აი, რე თიჯგურა სიტყვები, ურთიერთობა, მეგობრობა, თანამშრომლობა, ანუ ათეშ მაგვარ სიტყვებ ბრელ მიღუნა. კონკრეტულო ჩქინ ასე ინტერვიუშ შეკითხვაშ დროს ხოლო ბრელ ქორთული სიტყვებიშ გიმორნაფა მიხვადუნა, ნამუთ კონკრეტულო შილებე ქორთული ხვალე ვარდასინ, რდას საერთო წარუმავლობაში, მარა იშენით, მუჭოთ ქორთულს აფ დოყუნაფილინ, თეშ ვაფ დოყუნაფილ მარგალურ ნინას თენა. დო იშენ მიხვადუნა ამდღანერ ლიტერატურას გიმირინუაფუ ქორთულსინ თიჯგურა სიტყვებიშ გიმორინაფა. მარგალურო ურთიერთობაშ დროს ვამიღუნა თე სიტყვებს. ათეშა მუთუნნერო ალელუენო, მუთუნ ქიმიხუჯინენო თეშა დო ვემიხუჯინე და დიდ პრობლემა ქორე დო ვარ დოტება თე ქორთულ სიტყვებიშ. სოციალურ ტერმინოლოგიაშენ ხოლო იგივეს ვთქუანთ, მა მუჟამ თქვი ტექნიკურ ტერმინოლოგია მაქინ. ხო, კონკრეტულო მოკო. ხო, ტექნიკურ ტერმინოლოგია მაქინ, თინა, თის ხოლო მიშმეკოროცხანს, მუშენდა ასე თქვა შინეთ თანამშრომელი და თანამშრომლობა. თენა ხოლო ქორთულს რუსულშია ბიჭოფილი. Сотрудники, сотрудничество, ხო? გედირთეს, ანუ მიდგა ენათმეცნიერებ ხედესინ, თინა პირდაპირ თარგმნუნდეს თეს, პირდაპირ. მარა ჩქი ალმახანდე მიღუნა. ჩქი ალმახანდე მიღუნა დო თეშ მო ხოლო რე მარგალურს ზიტყვებ, ნამუთ უფრო სწორედ ვარე მარგალურს, ხო, მუდგარენ სიტყვებ ვარე თარგმნილი დო მინ თურქულშე რე მიშაკათაბილი, მინ რუსულშე რე მიშაკათაბილი, მინ ქორთულშე რე დო მა ვორწყექ, ნამდა რე კათა, მიდგა ომაღურეთ მოთხოზ ქორთულ სიტყვებს დო გოკონდა შხვა სიტყვებს მარგალურს დო ნუ მუთუნით ვეჸუას ოღონდ. მუთუნით ვეჸუას ქორთულ, ონჯღორე რე თენა, ონჯღორე რე, მუშენდა ნინაშ სტრუქტურა თეჯგუა რე, ნინა ირო ეთმოჭოფუნ შხვაშე დო მუხოლო არზენ შხვას. ოდო მუსხით უმოს უცხო შხვაშთურიში სიტყვებ რე ნინასინ, თენა თის მოძირა, ნამდა ათე ნინას კულტურული ურთიერთობა უღუდ შხვა ხალხებწკმა ხოლო დო ინოკილერ დო ინოხვილირ ვარდ. თაშ ნამდა მოთხოზინ მუდგარენიშ ვეშლები, ასე მაგალითად ოკო მოათხოზა, ჩქიმ აზრით მოათხოზა ოკო მუნერ მუდგარენებს, მუთ მიღუნა დო მუთ მოჭყორდუნა. მაგალითო ასე მარგალი, სამარგალიშა გენურთინ, მა მუმიშ ვამწონებ, იშვიათო მიწონებ კოჩი, ახალგაზრდებ მით უმეტეს, მიდგა მარგალურო გმაკოროცხუნს მარაშ დღალებს, ხო, ორშაბათ, სამშაბათ იჩიებნა, რე თუთაშხა თახაშხა დო ჩქი ათეს ვოდინუან. რე მაგალითო სიტყვა ფეხბძიმე, მუჟამ მონკათოსურ მიღუნა დო უხვენე მიღუნა. ჩქინ სიყვარულს გაუმარჯოსია. ხო, ჩქინ სიყვარულს ხო ერი სადღეგრძელოს იჩიებუნა, ხო, ჩქინ სიყვარულს დო სიხარულს ხიოლი ჸოროფა მიღუნა დო ვაფთქუათ ოკო, ათეს მოათხოზა დო ქო პატონ, მარა ასე რე მუდგარენ, თურქულშე რე მაგალითო მიშულირ, ვარა აფხაზურშე რე, ვარა ბერძნულშე რე მიშულირ, ხო, ასე ტურტურუას უძახუ ჩქი მაგალითო ინას. გრიტის, ვარო? გრიტის უძახუ ტურტურუას, ტურტურუა მარგალურშა, ლათინურშე რე ბერძნულიშ გავლით მიშნაულა, ხო? ტურტურის რე თი სახელი დო თევრეშე ებჭოფით, ასე სამარგალოშ ინა ვარდუო, მუ რე თი ჯოხონ, გრიტ ვახედუო ტურტურუა, მარა მუთ მოხვადუ თაშ? ნამდა მოჭყორდეს თი? ხო, მუდგარენ გუმოჭყორდეს, მუდგარენ შხვადოშე გებჭოფით დო ათეჯგუა მუდგარენ მუთ მოხვადუ, ასე ხოლო ართის ქოფთქუან, მაგალითო ანარკულეფი, ფუთარეფი, ანარკულეფი, ყულეშ ცხოვრენსითი კათა. ათე ინას გემიშ მიშაულა რჭიფე გონთხორიშ ზღვაშა მიშმურსინ, თის უძახუნა ბუღაზის. ხო, ბუღაზ რე ხო მარგალ, ბუღაზ თორქულ რე, ბოღაზ დო ყელს ნიშნენს დო მარგალურს თენა დამკვიდრებული რე უკვე, თი დონოშა რე დამკვიდრებული, ნამდა თეშ მოთხოზინ ვეშლებე, უკვე ხვარენს ეს სოფელიშ კათა. დო ასე თეთ ვათენ ათე კითხვაშ პასუხის, ჩქი თანგუაშ პრობლემებს შევეხით დო მუთ ოხუ მხატვრულ მხარეს, მხატვრულ კუნთხუს მარგალურიშ თანგუაშისინ, პირიქით, მა მარაგადე, ნამდა იგივე ჭიჭე მაფასქი ჩქინ პირველ ნათანგარ დო მა ასე ამდღა 7 წანაშ უკვე შემლებ თქუე, ნამდა მუდგარენებ რე ჭიჭე მაფასქის, მუთ ვამობწონსინ, მუშენდა პირველ ხანდარ ჩქიმ დო პირველს ირო ახოლუ ჩილათებ, მარა ასე შხვა თოლით დო შხვა მერინათ მევურექ მა ორინჯებიშ ფერმას დო შემლებ თქუე, ნამდა მარგალურ ირზენს მუდგარენ უშქირატუ დო უთებუ რესურსის, ნამდა მხატრულო მუდგარენ სქვამას გეგმოხანტე მარგალურ ნინაშან დო თენა მა თეშ იმენდ მიღ, ნამდა მაკითხეფ წეკითხენან, მუნებიშ თოლით ხოლო ქოძირუნა თესინ. ხოლო ართ შეკითხვა ორინჯეფიშ ფერმაშ მუკიმუკი. კონკრეტულო ორინჯეფიშ ფერმა მა სოციალურ ქსელებს ბძირ ათეჯგურა მუდგარენ წინააღმდეგობაშნერ კათაში, ნამდა მუშენ ორინჯეფ დო მუშენ ვარ ორინჯ. საინტერესო რე ავტორიშ მათარგუნალიშ აზრი, მუშენ ორინჯეფიშ ფერმა დო მუშენ ვარ ორინჯიშ ფერმა. კონკრეტულო მუშენ გინოჭყვი ორინჯეფიშ ფერმა გეიდვალიდუკო? ჯგირ, თეშენ ხოლო პასუხ მარტივ რე, ეფ რე რა, მიღმა თეშ პასუხი, ოდო კუნტას ქიფჩიებუქ თქვან პოდკასტის, მუშენდა წინ გიშელენსინ თიში აწნარაგადი, თექ მათანგალიშ აწნარაგად, სოდე იფრელ კილკილშა იესხუნი, თქვათ, მუშენ ორინჯეფიშ ფერმა, მუშენ იფხვარით ათე ფორმა დო ვეფხვარით თი ფორმა, მუშენდა მარგალურ ასე იჭყანს ათეჯგუა აქტივობებს დო აუცილებელ რე, ნამდა თეჯგუა მუდგარენ გემწყათინ. ორინჯეფიშ ფერმა, მუშენდა ზოგადო თქვა ქუგნაჯინეთ ორინჯეფიშ ფერმა შხვადოშხვა ნინაშა ნათანგა ვერსიებს და მათანგალებს უღუნა თავისუფლება სახელიშ გედვალაშ დინახალე. ანუ თვითონ შინაარსშე გამომდინარე, მაგალითო, ფრანგულო ჯოხო, ესე იგი, რევოლუცია, მა მუჭოთ მიჩქუნ, რევოლუცია, ცხოველებიშ რევოლუცია ჯოხო, მა მუჭოთ მიჩქუნ, რუსულო ჯოხო скотный двор, ანუ ორინჯეფიშ აგვარა. ხო? ათეჯგუა კარე, მუდგარენ ჯოხო. თეშ ინა მიღუნა, მა მუშენ გივოდვი იშენ დო იშენ ორინჯეფიშ ფერმა, მუშენდა ორინჯეფიშ ენა ტყას ვათმოხვადუ დო ნორტყელიში ამბეებ ვარე აქინ, არძა დოჭყანაფილ ჸუდეშ ორინჯეფიშ ამბე რე დო ამდღანერ ჩიებას ხო თქუანა, ხო? ორინჯეფ გემნორა. ასე მრავლობით დო მხოლობით თემაშ გურშენ მოკაბუნა მიდგარენებ დო თინებს რეალურო თე მრავლობით აწუხენანო თუ შხვა მუთუ აწუხენანო, მა ვამიჩქ, მარა მა ცოცხალ ნინას რე ქოთ ორინჯი, ორინჯ გემნორაიოვა თქუანა დო ქოთ ორინჯეფ გემნორაიოვა. მა მაგალითო მა თენა გამგონებ. ოდო ხვალე ართ სოფელს ვაგამგონებ, სამარგალოშ ბრელ სოფელს გამგონებ დო თქვა ხოლო ალბათ გაიგონებუნათ. ხო. ოდო მუთუნ პრობლემა ვარა თაქ, მუჟამ სტანდარტიზებული რე ნინან. თითუმოსო მუჟამთ ჭიჭე შხვადოშხვა სახეობებწკუმა მიღუნა საქმე. კი ბატონო, ხო. მუჟამ სტანდარტიზებული რე ნინან, თიწკუმა მითინ გედვანს მაგალითო, ხო, კანონს, ნამდა ორინჯი რე უკვე მრავლობით ფორმავან, ოდო ორინჯეფ ვეშლებენივან, ქო ბატონ, მარა მარგალურ ვარე სტანდარტიზებული, ჩქი მუთუნს თანგუნთინ თიწკუმა მარგალური ცოცხალ მეტყველებაშე ეშმურთ, ცოცხალ მეტყველებას ენა იხوارებაფუა. ხოლო რდუ მაჟია პრეტენზია თეჯგუა, ნამდა ორინჯეფიშ ფერმასია წუკითხირუდ მიდგარენს ღორონთიშით დო მუშ დროს ალბათ ვამი მუ ნინაშა იკითხუნ დო თექია ხვალე ინეფ ვარენია ორინჯეფია, თექია ინა ხოლო რენია, ქოთომ ხოლო რენია დო მუდგარენ რენია. ქო ბატონი, ქოთომით რე, ჭუკით რე, ღორღონჯით რე დო ქიანაშ მუდგარენ რე დო მა ჩქიმ ორაგადე თინა ი, ნამდა ჭიჭე ქიმითვინით წიგნიშ გიშულაშა, უკვე წინ ქიდით, ოდო ქოძირით ზოგადო ორინჯეფ სახელი, ოდო უკულ თი ფრინველებ დო მუდგარენ ჭიფანა შურდგუმილებ, თექ მუჭო რე ენწყუმილი დო მუჭო რე ართიანშა მესქვამაფილინ, თეს თქვან თოლით ქოძირუნთ. ხოლო ართ, კინ თეშ მოკიმუკი რე, მარა იშენით, ანუ ორინჯი ქიგებგით ასე, ორინჯი დო ორინჯეფიშ ამბე. სქილედ მიჭარნა ხოლო, თე სქილედი ხოლო იგივე ცხოველიშ დინახალე რე, ხო? ანუ თუ სკან გინოჭყვადუარა თენა? ვარ, სქილედი, ანუ სქილედ ხოლო გამგონებ, მა რეალურო სქილედ მა გამგონებ. არსება, მარა უმოსო. ხო, არსება უმოსო, ანუ სულდგმული, შენ თქუანა მარგალეთ შურდგუმილია, შურდგუმავან თენა უმოსო არსებას თენა უმოსო მოშინანს მა დო კოჩიშე ვათქუანა. კოჩიშე ხოლო თქუანა, ხო, შურდგუმილი კოჩი რენია, მარა უმოსო სქილედის კოჩიშე ვათქუანა მუთუნი. კოჩიშე სქილედ ვერაგადო, ათებრაშე ეშმურქ მა, ნამდა არსება, ცოცხალი არსება, ნამუთ კოჩის ხოლო ოხუნ, თიმ შემთხვევას ერაგადუა შურდგუმა, შურდგუმილი, ხო? ლაზურს ხოლო თაშ რე, შურ გედგინერი, ანუ შურ გედგინელია რა, ირაგადუა ლაზურ ნინას ხოლო. მარგალურ სქილედ, ანუ მუთ სქიდუნ, მუთ შურ მეუღუნ, ოღონდ კოჩიშ მოხ. ცხოველებ, ესე იგი. ცხოველებ, ხო, ცხოველებ რე, ცხოველ პირდაპირ ვამღუნა, ხო, ართ ლექსიკონს, შურშხონაფილი ალიოშ ლექსიკონს იკითხირუა, ანუ მიღუნა ჩხოლარ, მარა ჩხოლი. ო, ჩხოლი, ჩხოლარ, მარა ჩხოლ დო ჩხოლარ გოჭყოლადირ ტერმინე უმოსო მარგალეფშო დო მითი ვახვარენს დო ჩქინ მთავარ ჩქიმ, დიარდა ჩქიმ პიროვნული, ჩქიმ მთავარ იდეა თინა რე, ნამდა მა მუთუნს დოფთარგნუნქ დო დობჭარუნქ, თენა ხალხი გეგასინ. მა იჯგურშე ბჭარე, ნამდა ხვალე რენა თეჯგუა კათა, ხოლო ამდღა მოკათნა მარგალურს, ართ დო ჟირ ვარე გვალო. წოხლებ თქვით იმდეშ, ანუ მუთუნით ვეჸუას ქორთულ სიტყვაქ დო ქორთულ სიტყვაქ ვეჸუას ართ დო უკვე ხოლო მუდგარენებს. ჩქიმ მუშ დროს მორდება დო მუშ დროს მაღოლეს ეჯგურა, მა ხოლო მარგალურ ვიკიპედიაშ ტექსტებიშ თარგმნუაშ დროს მა დო ჩქიმ მაყალეფქ მიდგა კითხე ქიმერთხით თარგმნაშ ამბეს დო ტექსტებიშ გედვალაშ ამბესინ, დუდშე ჩქი ვოცადუდით, თი კათას დომკიცითკო, ნამდა მარგალურ ქორთულიშ დიალექტ ვარენ. ქორშ მუნერ პერიოდ მიღუდეს, ამდღა ხოლო ვარე თე თემა თებული, მარა ითამ ათეშ ოძირაფალო. ანუ ხვალე იშენდ ურჩქინჯობაშ ამბე დო მუდგარენიშ ამბე ვარდუ, ნამდა ანა შილებე შხვა ნინაშა ეჭოფეს სიტყვა დო გიღუდას, მით უმეტეს ქორთულ, ჩქინო შხვა ვარე დო დიპტუათ ქორთულ სიტყვეფ, ხო, მარა ვოცადუდით, მუდგათი ინ ნეოლოგიზმეფით, მუდგარენი დღას ვაგუგებ პოსტიმფერ სიტყვეფით გომიფშაფუდესკო თე ტექსტეფი. უკვე ვიშო-ვიშო ქუგოფხვადით თეს, მარა სამწუხაროდ სანარღოთ მარგალურ ვიკიპედია ამდღა გოფშარე თეჯგურა სიტყვეფით დო ვიშო-ვიშო იმენ მიღ გამკორჩქინდუ კათა, ვამიჩქ, ჩქი ქეშმალებეს და ჩქი ქოფკიმინუნთ დიხალიწუას დო მუთ შილებენ ამდღანერ ჩიებას რენ თი მარგალურ ნინას ქომუხუჯუათინ, მარა ხომ ქიშილებე თეწკუმა ართო ნეოლოგიზმეფ ხოლო ქიფხვარათინ. მეურქ თიშ რაგადშა, თის იფჩიებუთ, ნამდა რენა კათა ართ დო ჟირ ვარ ხვალე, მიდგა დიართი და დილეტანტეფ რენა. ოდო მაჟიათ და მუდგარენ ინა უღუნა, ჭიჭე არაადეკვატურ მერინა უღუნა ქორთულ სიტყვებწკუმა დო ანუ თის ცდილენა, ნამდა არძანერო იფრენერ მარგალურ ვარენფერ სიტყვა გეშაათან დო უკვე მუნებიშით გონულენა მუდგარენ ახალ-ახალს მუთუნს ვემეგუნფერს. თეჯგარდა რენა სპეკულიანტეფ ხოლო, მიდგარენ მუდგარენ ლექსიკონებს გუთმოდვანა, ითამ სოდგარე ეშებჭარითია დო კოც ვაუძირ სოლი ეშებჭარუნფერს დო მუნებიშ გიმნაგონებ ნეოლოგიზმებს ასაღენა უკული სოლისგარეშე ეშნაჭარა დო ო, ათაშ მარგალურ ნინას უმოს პრობლემა ურჩქინდუ, ვიდრე ასე უღუნ, ხო? ანუ ჩქი ჟირ უკიდურესობაშა ვეგლუანთხა დო ართ რე ჩი ქორთული მარგალურ, მუდგას სხვა რენ დო თენა ვებხვარათ ოკო, ქო ბატონ, მაჟია რე ითამ ხალი წერ მარგალურ, მუთუნს ვემეგუნფერ მარგალურ დო თეშ მოხ დილეტანტის იფჩიებუქინ, თენა თის ნიშნენს, ნამდა მუჟამ ნეოლოგიზმის დუთმარსხუანქ, სინ ჭიჭე ენათმეცნიერებაწკუმა დო ნინაშ ისტორიაწკუმა ოკო გიღუდას მუდგარენ შეხება დო რჩქინა ოკო გიღუდას, თეშ ოკო ვაკეთე დო ათე რჩქინა ვაუღუნფერ კათა ორთ თეს დო სამწუხაროდ უკვე სანარღოთ გიშმურს მუდგარენ ვაქქანალია. ოდო თის მეპუნ, ნამდა მუშო ოკო რაგად, იშო-იშო ოკო იხალიწას ექიფრექ დო სქილედიშ ამბეს იფჩიებუდი, სქილედ არძაშ უმოსო მოუხე, ათაშ ქოფთქუათინ, ცხოველს, ხო? მარგალურს, ანუ არსებას მოუხე. ოდო ჩქი ჩხოლარ ჭარითკონ, თეშ პრობლემა ვარ. ჩხოლარ მაჭარედე, ჩხოლ მაჭარედე, ჩხოლარ მაჭარედეს, მარა ბრელ თეწკმა ართო ბრელ შხვა თიჯგუა სიტყვა ხოლო მაჭარედეს, მუთ ეჭვიშ თუდო გერე დო მუთ ხალხის ვაუჩქუნ დო იწკმა გიშეშ, ნამდა ჩქინ ნათარგმნა ორინჯებიშ ფერმა იდუ, მუ გოკონ თენა რდუკონ, ჩქინ ნათარგმნა ხალხიშო ვეიდუნ იდ თარგმნუაშო. ო, იდ თარგმნუაშო ხვალე დო თი კათაშო, მიდგა ათე კონკრეტულ ლექსიკონებს ვიჩინესო დო თეჯგუა კათა რე კიჩა გიოკოროცხალ, ვით ეჯ კოჩ დო ხო. თეშ უმკუჯინუო გიმორინაფიგაფ მუდგარენ სქუა ნეოლოგიზმეფით. სქუა ნეოლოგიზმეფ ხოლო რე, მუშო ოკო რაგად, თინერ ნეოლოგიზმეფა გიმორინაფილ კოჩ კითხულენს გოხვადას მუშა რე საქმე. კოჩ კითხულენს დო ვაგმოხვადუნ, ხო? ასე მა გომაშინე მაგალითო ნეოლოგიზმეფშე უც მოიწყინუან 2 წუთით, 2001 წანას გიშართუ, სახელი გვარ ვაფშე კოჩი ჯგირო, მარა მეგრული ნეოლოგიზმები და ამბანერ თეჯგუა წიგნი. კვარაცხელია ოკო რდუკო მიდგარენ რა. ოდო ათე წიგნის მდუ მარგალურ ნეოლოგიზმეფ რა, კუნძული. მაგალითო, მარგალურს მიღუნა კუნძული, ხო? უკვე მიღუნა. ხო, ხო, თეშენ აბუდ ვივერ ჭარილ, შუას ამდღარ დღასა ეთნა დემემახსოვრ ჯგირო. ვივერ აფუ ჭარილი ნახევარ კუნძულშე გვერდ ვივერ. ვივერ სოლე მიღ დო მუშე ეშართუნ ვივერიშ მოგონებაშ დროს, თენა სოთი ვარ ჭარილ, მუშე ბოშ ვივერ. ო, მუჟამ მიღუნა კოკი დო ჩქონ დო მუდგარენები. ათენას რე მა დუც ვარიდანქინ დო ავოღანქ დუცი. მეტი თუ არა. გვალო ჯგირ, ქიგებგით თქვანი აზრი. ასე მა მოკოდ ჭე შხვანერ კითხვაშა გინორთიკო, მარა რახანსინ უმოსო უხუჯანსინ ფერ კონტექსტიშე ვეშაბლიუქ დო ვამიჩქუ ათე თემა მუთუნნერო ქოშინე დო ვარსი, მარა ათეჯგურა პრეტენზიებს ხოლო ავუხვადი მა არდგან კათაშე, კონკრეტულო ვაფთქუანქ ართ დო ჟირ დო სუმ ადამიანს, თეიშა ხოლო ბრეს უთქუალ თეჯგურა მუდგარენ, მუს გიმაბუთ თე ჭიჭე მაფასქირს, მუს გიმაბუთ თე ორინჯეფიშ ფერმას, მიკულეთ თქვან ანდაზებ, მოკოებს, არიკებს, ლექსებს დო დანებით დუთ თე პროზაული ნახანდებშა ხეშ მორაყაფას დო ჭარით მუდგარენ შელორსებ დო ჭიე-ჭიე ინებ, ლექსებ. მუს უწინთ თე კათას, ანუ მუშენ ოკო ფთარგუნათ ოკო ამდღა ჩქი ორინჯეფიშ ფერმა, ჯორჯ ორუელიში, ანტუან დე სენტ-ეგზიუპერიშ ჭიჭე მაფასქირი დო ვიშო-ვიშო ხოლო მუდგარენ იდეებ შილებე არსებენდასინ, მუდგაშ მეჯინათ ჩქი იშუაშქვათ ოკო ვიშო-ვიშო შხვადოშხვა გიშარჩქინელ ნახანდები. მუ ოკო უწუათ ოკო თე კათას, მუშენი თეჯგურა გიშარჩქინელ ნახანდეფიშ გიშაშკუმალე ამდღა 21 საუკუნეს დო მუშენ ვარ ეთი არიკეფი დო მარგალურ ლექსებ დო მუდგარენ ბირეფიშ ტექსტიშ გიშაშკუმალე? მა ხოლო ბძირ თეჯგუა მუდგარენ დო წოხლე ხოლო მიძირ თენა დო თე კათაშ ზოგადო მა ფიქრენ, ნამდა ქიანაშ პასუხ ხოლო ვემეჩ ოკო თე კათას, მარა რახანს ქობკითხითინ, ქობთქუანქ თაშ. მარგალურ ნინას უჭირს თიშგურშენ, ნამდა ვეშმურს პრესა, ვარე სკოლას, ვარე მედიას, ვეთანგუ დო ვეჭარუ მუთუნ. ოდო ათე ლერსებ დო მოკოიებ დო შელორსებით გიბჭაბაგუთ ართ დიხას. ართ დიხას გიბჭაბაგუთ. აშო ჩელა დო. ასე გედირთე, ასე მაგალითად ამდღა აკეთენა ინებს, გასვლებს აკეთენა, ეთნოგრაფიულ გასვლებს, მაგალითო, სამარგალო ამდღან სოფელშა მეულე ტექსტებს შაყარანა. 20 წანა წოხოლე შაყარასინ თი ტექსტებს შაყარანა კინ, ანუ არიკებ დო ინებს მუთუ ვეთირუ. დო თენა ითირუდას ხო ნინას ქიანაშის ვახვარ. თეშ მოღ, ესე იგი, მა-19 საუკუნეში დოჭყაფი მუთუნ ქორდ მარგალურო ინოჭარილე, იფრე გიშაშკუმალი რე, თე ლიტერატურა ძუ ღორონთიშით, ხო? თექ ცაგარელი რდუ, ყიფშიძე რდუ, მარი რდუ, უკული კარტოზია რდუ, ქიანაშ კათაქ თენეფ დოშაყარეს დო გეშაშქვეს თენა, დანელია რდუ, ცაიშვილი დო ქიანაშ ხალხი რდ, ხო? თენა იფრე გიშაშკუმალი რე. ოდო კინ ართ ადგილიშ ჭაბაკუა მოხუჯე, მა პირადო ვავორე. თეშ გარდა მუშენი ფთარგუნთია მუდგარენს, ართი თქუ, ნამდა მიდგარენ ჯორჯ ორუელი ვაფთარგუნათია, მიდგარენ ვარე დიო ართი ჯორჯ ორუელი დო ათე მერინა ხოლო მა ვამიჩქ, ჯორჯ ორუელში მიდგარენ ვათქუ ეგო. მაშიათ და სკან ნანაშ ნინაშა მსოფლიო კლასიკა თარგმნილდასინ თენა მუშენ ოკო ვაგოხიულდას ენა ართ დო მაჟია პირდაპირ მერსხი რე მარგალურიშ პრესტიჟიშ ეკინაშა დო წონაშ მოძინაშა. მუჟამს ნინაშა, ნამდგარენ ნინაშა არსებენს მედია, გიშმურს ჟურნალი, ხო, ჩქინ ჟურნალს მუ მთავარი ნამდა იდვალ, ანუ წონას უძინანს ნინას, მეტ მუთუ ვარ. მუჟამს ძუ მაფასქირი, მუჟამს ძუ ორუელი, მუჟამს შხვა მუდგარენებ დითანგუ, დიჭარუ, მიდგარენებ პროზაულ ტექსტებს გეშაშქვანო, წიგნის სახეთ ქიდიდვალუ თენან, ათნან მარგალურ ნინას წონას მუძინანს, ოდო უმოს ანგარიშ გასაწევო გინირთუ თი ლიმა მარგალურ ნინაშ გინოტებაშო დო სტატუსშო. ხო ბატონი. გიგებგით თქვან აზრი თეშენ ხოლო დო ხოლო ქაწიბკინათ წოხოლე. ჭიჭე მაფასქირი ფშინეთ ჩქი დო სკან ნათარგმნა რე თენა, 2015 წანას გიშართ, მუჭოთ ფშონ, ხომ ქო? ხო ბატონო. მიღუ თიშ ბედნიერება, ნამდა ვორდიკო თიშ ართ-ართ ტექნიკურ, ну, ტექნიკურ რედაქტორ ვორდი დო ბედნიერება მიღუ თიშ, ნამდა ართ-ართ პირველ მაკითხირალი ვორდიკო თე ნახანდიშინ დო ქიანაშ მაშხვა სიტიბა ენმაკათუდ პკითხულენდი, თიშ უმკუჯინო ნამდა ქორთულოთ ნაკითხერ მაფუდუ დო ინგლისუროთ თე ნახანდი მუდგარენ დონეშა იშენით, ბოლოშა ვარდა. მუჭო ფიქრენქ, ასე ამდღა ამარ ორინჯეფიშ ფერმა გიშმურს დო ხოლო ჟურნალ მიღუნა სქანი მარგალური დო ართ კითხირ მიღ ათეშ მოკიმოკი, ათეშ დინახალე, ანუ გონდღულ დო ვარ ინუქ დო ქიდიჭყუო კათაქ მარგალურო კითხირ ტექსტეფიშ, ანუ მუჭო შეხვადუ თეს კათაქ, ქუმორტიბაფ დო ვარ გურს, ნამდა ამარ ქეშერხვად ართიქ, მაჟიაქ წებკითხ, მახიოლ, ქიგებგი, ათეჯგურა ქუნორღვენანო შემთხვევებ ახალგაზრდეფი დო ქო ჯვეშებწკუმა? ქო, ნობღვე, ამარდე მიღუდ, მუჟამს ქუჩას მიჩინ პოლიციელქ მანქანა გილამრედ უხუჯურ დიხაშა დო ქუდომძახ პოლიციელქინ, ალბათ მანქანაშ გურშე მიძახ, მა ფთქვი, დო მარგალოფედ ჩხოროწყუშე მოხურშე მემჩქჷნდა. ოდო თქვა ათე დო ათე კოჩ ხო ქოზუჯუნთია, ქო ვა დო მა ჟურნალ მიღუნია თქვანია ვა დო ქუმუმტიბუ ართ სიტყვათ გემუანო ქიმეჩუ, მაჟია ნომერ ჟურნალი ქუაჩუქი, ოდო ხიო სქაუნ თე კოჩიქ დო პკითხულენქია ეფრესია. ქო, შეიძლება ახალეფ, ჯვეშეფ. თიშ მუზმაიანობა მაკითხერა კათაშ დასაბაღ ვარენდა, მარა 2015, 2010 დო 2000-იან წანებიშ გინაწონს მორდილ რე. მორდილ რე ხოლო ახალეფიშ რაოდენობა, მუზმაიანობა, ანუ უმოს ახალეფ რენა, მიდგას კითხულენა, მიდგას ინტერესუანა, მიდგას გურს ააჭუ რეალურონ. მორდილ რე მუშო ოკო რაგად დო პროგრესის ვორწყე, პროგრესის ვორწყე ხვალე მარგალეფიშ აქტივობას ვარინ. საქართველოს შხვა მოქალაქეებიშ მერინაშ დინახალე ხოლო, ანუ 2000-იან წანებს, მა მუჟამ დიბჭყი, მაგალითო, რდუ თეჯგუა ჩხონაფი რამაზ კუპრავაწკმა ართო 2006 წანაშ ქი გიშვაშქვით მარგალურ გაზეთ მაფშალია. რამაზი გიშაშ მა ვოხვაროდ ჩუ დო თი დროშიან რეაქციებს შუ მა. 2000 წანას, 99 დო 2000-იშ დაჭყაფუს, გიორგი სიჭინავა გიშაშ ირიათონ მარგალურ ჟურნალინ, თი დროშიან რეაქციებს შუ მა. ამარ 2015-ს ჭიჭე მაფასქირ გიშართუნ, თი დროშიან რეაქციებს შუ, მუს ჭარუნდეს დო მუჭო მორწქინანდესინ დო ამდღა ნერ დღა დო თიმ დროშიან რეაქციებშა ზღვადოგვალე რე, ხალხი თირელ რე, ხალხი ქოძირ, ქიანაშ ხალხი ქოძირ, ნამდა მარგალური ნინა პრობლემა ვარე ე სახელმწიფოშინ პირიქით. ე სახელმწიფოში სინდიდრე რე დო თე სახელმწიფო მუკულუას ოკო დო სახელმწიფო მუთუნს ქიგერსხუნდა, მუშ კულტურულ მონძალას გერსხუნ, თეს ბრელი ქიმეხვად. ქო, რე კათა, მიდგა გვემეხვადუნ დო საქართველოს რე ჭყანიერ ძლიერ ინსტიტუციებ, მიდგა აწურე მარგალურიშ გოფალუასინ დო ინებს მუკახალი მიეკურენ ხოლო, გვალ ჯგირო მიჩქუნა დო ათე ძლიერ ინსტიტუციებ, უკულ ჭყანიერ ინსტიტუციებ უკულ ჭყიშუნა დო ტვინს მურთანა კათასინ, თი კათა რე ძირითადო ჩქი მაჩხიჩხუნა დო ვამობწონთი, მარა თენა ხოლო მუკურს მალას. თაობა ითერუ, ინტერნეტეშ ეპოქა რე ამდღა დო ვეშილებე ადამიანს მუდგარენ სიბორუეთ დუდ გაგმურამგვენ, მუჟამ მუშ ხეთ დო მუშ თოლით შეულებ ძირასინ, მუდგარენ უჩარენო დო ვარ ჩენ. თაშ ნამდა მა პროგრესის ვორწყექ თე ამბეს დო ირიათო ჯგირობუაშა მეურთ, მუთ შემლებ თქვენ მარგალეფშენ, რე პასიურობა იშენით, პასიურობა რე, ვაკითხულენა, ვაიდულენა, ვეთმოჭოფუნა, ანუ იდირიშ ამბე, ფინანსურ ამბე ისხით ვარე აქენ, მა ჩქიმი მიზანი, ჩქიმ სურვილი თინა რე, ნამდა მა მარგალურ ჟურნალს გიშვაშქვანქო, მარგალურ წიგნის გიშვაშქვანქო, თენა მუთ შილებენ უმოს მეტ მარგალიშ ოჯახის ქოძუდასინ დო მეტ მარგალიქ ძირას დო იკითხასინ. ათენა რე, მეტ მუთუ ვარე. ოდო ათენას ქოფქიმინუთ, ათეს ქიმოჭირინუან თი უკულ, ხოლო უმოს პროგრეს მაღვენუნა დო თენა ხოლო მუთ არძას მოკონან თინა რე. გასაგებ რე. არძო სქილედ ართმანგი რე, მარა ნამთინე სქილედი შხვეფშე უმოს ართმანგი რე. ნუ, სქილედ ჩქი ქოფთქვით, ნამდა თენა ცხოველ რე თაქ იგივე დო, ესე იგი, არძო ცხოველი ართმანგი რე, მარა ნამთინე კანკალე ცხოველი უმოს ართმანგი რე, ხო? მუჭო უხუჯანს ჭიჭე ჟირ სუმ სიტყვა ქოშინეს, დუჩე დიჭყინ ორუელიშ გეშა, ორინჯეფიშ ფერმაშ, ნახანდიშ გეშა, მარა მუს გოშინას თე სატირა დო მუჭო ქიმეურე თენა გოკონდა ჩქინ ქიანას დო შხვა ქიანებს, იგივე გებჭობა ჩქინ სამეზობლო ინო თენა დო ვარ პოსტსოვიეტურ ქიანები. მუჭო ცოცხალი რე ორინჯეფიშ ფერმა ამდღანერ რეალობას? მუჭო გიწუათ, ასე მიდგას თოლ უნჯანს, ოდო ინჩ გვემნოს თოლ სინფერ კათა, შეულებ ძირას, ნამდა ამდღანერ მსოფლიოში რეალობას ვარ, ამარ ჩქი თე ქიანას მიღნა თე რეალობა დო ამარ ვორწყედით ამარ დე გვალო შორშა მუშაებდათ, ფეხბურთიშ ჯინა მოკოდეს კათას დო თექ ვემართედეს დო მიდგა მერთვინებს აჯარიმენდეს დო არდგან კათა თექ მუკოხედ დო უჯინედ ჩვეულებრივ. ათენა რე თაქ ზუსტას, მიდგა იკითხენს თე წიგნის, ათენა ჭარ თაქ ზუსტას, ნამდა თოშა აწურინუანს. ჭიჭიეთ, ანუ ზუსტას აშ იჭყაფ რა, ჭიჭიეთ იჭყანა სკვამ იდეებით, რევოლუციურ იდეებით, ნამდა არძა თანასწორ ვორეთ, არძა ართმანგი ვორეთ, არძას ართიან მიორდან ოკო, არძა გოჭკუმალე გირფთათ ოკო, არძა ართიანს მუტიბუათ დო მუფერუათ ოკო დო უკვე ჭიჭიე, ჭიჭიე, ჭიჭიეთ, მუჭო ხეს ძალაშულება ქაშუოლუ დო ჭყანა ქაშუოლუ, უკვე ჭიჭიეთ იჭყანს შხვებიშ გეპუროსქუას დო გეჩიკოტინს დო ათენა მიღუნა ჩქი გიშაკერზაფილო პოსტსაბჭოთა, პოსტსოვიეტურ სივრცეს ოფირჩას, თენა რე თი თითქმის არძა ქიანას. დო შხვა ქიანებს ხოლო რე თენა რა. ოდო ასე ორუეს მიჯგურშენ დო მუჯგურშენ აფუ ჭარილინ, თენა გვაიჯგირო მიჩქუნა დო თინებიშ ინა ვორე ჩქი ხოლო დუნატებ, ეთი მიდგაშ გურშენ ორუე იჭარუნ, თი კათაშ დუნატებ სისტემა მართუნა ჩქი ამდღა. ამდღა ხო. ჩქი საქორთუოს თე სისტემა მართუნა ზუსტას დო ჩქი ვეპითი და კინ თინებ დირთუნა, კონკრეტული ასე თაქ. ო, ვარ, მუშო გორა. გამოკონა მითინს. სისტემაში ჩიება რე, სისტემაში ჩიება რე, ზოგად სისტემაში, მუთუნ პოლიტიკურ პარტიაში ვარე ჩიება, ზოგად სისტემაში რე ჩიება ნამდა. მუშო გორა გატყუცქინ. ნამდა, ნამდა უჯ მის ოკონ თი მუკოდგას, მა მუთუ ვამიღ ოფულარ, მა ვამოფთო სამდღანერ სისტემა დო ღიათ იფჩიებუ გარგამა თეს, მუთუნ პრობლემა ვამიღ მითინწკუმა საერთოდ. თეშ გურშენ დო ათენა რე ზუსტად ჩქიმ აზრიშ დაფიქსირება, მა შემლებ ირდიხას დო ვაფიქსირენ. მიდგა გვამორთასინ, ონდო სისტემა ვეთირუ მსოფლიოსინ თეიშა, ხო? ათე გლახა ქიანებს მიდგა გვამორთასინ, ირიათო ჯორჯ ორუელის „ცხოველები ორინჯების“ ფერმა იმეორებდასი და აქტუალური ირდიხას. ოდო ხოლო არჩა, მა მაგალითო ასე ორინჯების ფერმა იპკითხი, ჩქი სტუდენტებ ვორდიინ თიწკუმა ბოლოს ეკონიას. არდუ სუდგარენ 14 წანა ეწოხლიან ამბე რე თენა. მა თეშ უკულ ვამკითხირი. ასე ათეშ თანგუა ქიდიბჭყინ, მა დუდშე წებკიდ კინ. ოდო დუდშე გუანალიზე, 10 წანა ეწოხლე უმოს ნაკლებ ინა მიღუდ, ხან მიღუდ დო ასე უმოს მიღ, უმოს მუთუნ მაფ ნაძირებ, უმოს ფართას ხოლო მინჯანს თოლებ და ათენას ელმუზიმუანქ უკულ ჩქიმ რეალობას, მუდგა რეალობას ვცხოვრენქ, თის ელმუზიმუანქ ორინჯების ფერმასინ, მუდგარენ, მუჭო თქუანა, ართი ართშა ბუძგურია ქომცუავან, თიჯგუა ინა მიღ კანკალეშ, ბუძგურია მიცენს, მუშენდა ართი ართშა მონმოდოხოდუ ზუსტას. სანარღოთი, სანარღოთი. ქიგებგით ასე თენა იერფელი ჩქი დო ასე დუვარცათ მთავარ შეკითხვას. მუჟამ გიშმურს წიგნი დო მი აფინანსენს თეშ გიშაშკმალას? ნამუთ ბრელს ოინტერესუ, იგივე თუნდაც კინ სოციალურ ქსელებს დუართათინ, კანკალე პოლიტიკოსებ ხოლო ქვაშინეს, ჭიჭე წონიან, ჭიჭე ნაკლებ წონა უღუნ ფერებ ხოლო ქვაშინეს, ხელათ გორკიუეს, მუდგარენ ოსურულო თუ ოსურებ გორჩხუეს, მის მეუთხ თეშა ხე დო მი რე თეშ გიშმაშკმალარ, სო გიშმურს თენა დო მითინ ხო ვებჭყვიდუნა, ხო რუს ვამორთუნა მუთუნს. თენებს მუს პასუხენ, მუ გამასარზენ დო მიშ ფარა რე თენა, სო გიშმურს თენა? მა მაძიცინე თეჯგუა თამეფშ, მინშა გურმუმალ, მარა მინშა მაძიცინე, უმოსო მაძიცინე. წიგნი გიშმურს ჩქიმ ფარაშა, ჩქიმ პირად ფარაშა. ზოგადად ასოციაცია ამდღარშახ მუდგა აფინანსუნ, არძა ფინანსურ ტრანზაქცია სო მუშე იბგი ცოლე მიშართ ფარაქენ, თენა რე ღია დო მითინს, მაგალითო, მითინს მუთუნ ეჭვ უღუ ნამდა სოლეთი მიშმაკათუნა ფარა და შეულებუნა ჩვეულებრივო ქიმერთან, სოდე საჭირო რენ თექ დო ქიგეგანენ. ჩქიმ პირად გივი ქარჩავაშ ფარათ გიშმურს ჟურნალი „სქანი“ დო შხვა წიგნებ, მუდგას მარგალურ ნინაშ ასოციაცია გიშმაშქვანსი. დიო დღარო კორონაშ დო ათე კოვიდიშ, ათე უბადობაშ გეშა ხოლო ასოციაცია ურზუ თე ხარჯებს, ონდო გურზუქინ თეიშა გურზუთ, ვარდა უკულ მითინს იშენ დო იშენ გურს აჭუ დო კითხულენ სოლე მოურს ფარა დო მუდგარენ და შეულებ მუ ხოლო მეხვარას ასოციაციასინ, ასოციაციაში კარგ ონჯამი ირკოც შეულებ. ირკოც შეულებ. ასე მითინს ირკოც მუ ხო, ნებისმიერ ჩქინ ქიანაში. ხო ბატონო, ხო ბატონო. მახორუ კათას. კი ბატონო, ასე მითინს მაგალითო ოინტერეს მუ სოლე გიშმურს დო მუჭო გიშმურს ორინჯების ფერმა და გიშმურს მანგარ ძნელას, მუშენდა თეშ ფინანსებ ადვილი ვარე აკოპკორობათინ, მარა იშენ მუდგარენ დაკოპკორობუნ დო მითინს გურს უღუნ და შეულებ მორთასინ დო მიმეხვარან თე წიგნის გიშაშკმელასინ, ახლა პრობლემა ვეი. მუჟამ გიშურს, ათენა რე მაჟია კითხვა წიგნიში. ესე იგი, 10 დუდ რე გვალო, 10 დუდშე ჩხორო დუდ თებულ ითებ, ასე მაჩხორა დუდ და ართ დუდიქ დოსკიდ, უკულ მიკინეს ენა რედაქტირებას, ოდო უკულ მიდურს სტამბაშა. ანუ ზუგდარენ 2020 წანას შილებე ქიმტერა დო შილებე სახალ წანოთ, 2022 წანას სახალ წანოთ მიღუდან თე წიგნი ხესი. გვალო დიდებული, გვალო დიდებული, გვალო ჯგირ ამბე ენა დო ასე ჩქი ფშინეთ, თქოთ ასოციაცია ქოფთქვით, თქოთ მარგალურ ჟურნალი ქოფთქვით, მარა კუნტას ქოფთქუათი, მარგალურ ნინაშ ასოციაცია მიჩქუნა ნამდა დორსხუაფილიან. ათე მარგალურ ნინაშ ასოციაციაშ მოკიმოკი, დორსხუაფაშ მოკიმოკი ჟირ სიტყვა ქოფთქუათ დო მუ საქვარუას მეჸუნს დო იგივე ჟურნალისტ ქაანიშ მუკი-მუკი ხოლო ქოფთქუათ, მუჭო მეურს თე ჟურნალიშ საქვარუა, წოხლე მეურსო, უკახლე მეურსო, მუ ტირაჟით გიშმურს, ირკენსო ტირაჟი, იძინანსო დო ათენა მოქუჩუჩუათ ასე ჭიჭე გლახას გიშამერთას, მარა ჩქი ხოლო ფორმატიქ ვამუჩეს. ვემენტანით. ხო, ვემენტანით იგურშენ, ჭიჭე უმოს კუნტა. ქო ბატონ, ქო ბატონ, ქო ბატონ. მარგალურ ნინაშ ასოციაცია დირცხუ თე წანაშ მარტის ქიანაშ წანაშ ნაფიქრი რდ დო ქიანაშ წანას მაპირა დო მოკოდ, ნამდა მუდგარენ გუაკეთიკო მარგალურშონ დო ათე მუდგარენს უღუდუკო მუდგარენ ლეგალურ ორთვალიჯგუა, ანუ მუდგარენს გითვორედითკონ, ხო, თეშა ასოციაცია მოკოდეს, ვარა კერძო პირს ხო შეუძლია თეშ კეთება. ათეშენ გუაკეთით ასოციაცია დო ქიდიბჭყით ჟურნალისტ სკანიშ გიშაშკუმალა. ჟურნალისტ სკანიშ გიშაშკუმალა მეურს, პირდაპირ შემჯებ თქვი, ჯგირონ. რე პრობლემეფ, გასაღებაშ პრობლემეფ რე, მუშენდა დიდ ქსელებს ვეითოს დო ჩქი ჩქინით მაფნა ოგორალ მუდგარენ ბუტკეფი დო ჭიჭე მაღაზიეფ, მუშენდა დიდ ქსელებს ვუწითინ, იშენ დო იშენ თეორიაში ქიანაშ პასუხ ვემემღებუნა. ოდო ათე პრობლემა რე, მარა იშენ თაშიო თეშიო გიმიჩამუ, ხო? ხემიო ჭირინაფუს რე, მარა კათა ნაკლებო იდულენს იშენ. კათა ხოლო იდულენს, სასწაულო მაქი ვამარაგადე, მუშენდა თიჯგუა კათას, ასე მა გამოკითხვა ხოლო ვაკეთ, თიჯგუა კათას ვა პირდირებული დო კითხირებული, მიდგაშე ველუდ, ნამდა პირველ რიგის მიდეშეს დო წეკითხენდესი. დო ნინას უტოხუან, ნამდო ოხ. ხო, ნინას უტოხუანა დო ართ ამბეს რენა დო ინა მიორჩქუნა დუდინ, ვარე თენა პრობლემა, თენა მუთუნშ პრობლემა ვარე, მარა მა მუთუნ მარგალურიშ მუთუნ ქიდიბალუანსი, მა პირადო მაგალითო მიბრულექ დო ხეთე ეთმობჭოფუ პიდულენქ, მუშენდა მარგალურიშ ჸოროფა თენა ხოლო რე, ხო? ოდო ადამიანებს იდირიშ ამბე ვარე, ხოლო არ ჩებჩებ ფინანს, თენა ხოლო რე მუშო ოკო რაგად, მუშენდა მაჟია ნომერ გიშართასი პირველშე ხო მიშელას ოკო გმნოჩემუი ფარაქ, მარა შურო ქიმშმურს დო ვარ თე გიშაშკუმალი წიგნი დო ჟურნალებში? მიშმურს, მარა დუდ ვეშმუღ, ნა ხო შემნი პირდაპირ თქვენ, დუდ ვეშმუღ ჟურნალს, ვარ წიგნის დუდ ვეშმუღ, მარა ჩქი იშენ დუდს ვაბდვანთ, ოდო მოკონა ნამდა გიშართას დო გიშვაშქვათინ დო სპონსორებ ქორყუნ დო ვარ შურო? სპონსორებ პუნდეს, კი ბატონო, ართ მაჟია ნომერიშ დროს დუ ართ ადამიან, ბატონ მამუკა დანელია, ბიზნესმენი, ანუ ბრელ მამუკა დანელია რე ფეისბუქიშ სივრცეს დო თე ადამიან ვაშმოჩირთან შხოშან თიშ გურშენ შურო ვარე ფეისბუქის. ბიზნესმენე, ნამუსით მარგალურ მანგარო უორსინ, კითხულენ, ჭარუნსინ ფერ დო თე ადამიან ქალამდირ თეს დო მაჟია რდუ ჩქინი გია ჯიჭონაია, პოეტ, ნამდგაქეთ ხოლო მაჟია ნომერშა ქალამდირ თესინ დო 102 ხოლო მარტის მუოშინა თავრეშა. გვალო ჯგირ, გვალო ჯგირ, მა ხოლო მარდ მოკო მუოშინე, თეჯგურა ჯგირ საქვარს შემლებ ირკოს მარდ უწუე დო ღორონთ გომორძგულო გილეჸონან. მა მუჭოთ მიჩქუნ დო მუჭოთ გიჩინენქ სინ, იშენ დო იშენ ვარექ თი კოჩ, მიდგა გორუნს ყოველ შემთხვევაში ამდღარშახ დოგორ თი კათა, მიდგა დაფინანსენდ, მიდგა, ანუ ვიშო ვემეთხოზუქ თე კათას, ვიშო ვაგორუნქ, ვიშო სინდისშა ვეთმიჸოთანქ, ნამდა ამარ ათენა ათე საქვარს მეურექ მა ჩქიმ ფინანსებით დო ასე მუდგარენ გამჭირდ, ამარ კოვიდ-19-შ პრობლემა რე, თენა რე, თინა რე დო ქალამდირთით. გასაგებ რე, მუდგარენ შინაგანო სკან მორდებაშ დო სკან შეწუხება ვაგოკო კათაშ, მარა მუშენ ვეშილებე ნამდა კათას ქუმუძახათი დო ბოლო-ბოლო ირ კოჩ ქოძირუნს, ნამდა ამარ ათენეფიშ დაფინანსებული იჸუაფ თე ჟურნალითი დო თე წიგნით. ჩქიმ პირადი ხო, რე დო ვარ ინტერესი ათეშ კათაშ დინახალე დო ვარ, ვარე დო თეგუშენ ხოლო ვაგო. ვარ, ვარ, მა ინტერესი შილებე რდასინ, ხო, რდუ ინტერესი, მუდგარენ ინტერესებ ზოგადო მიძირ. უკითხირნა ადამიანებს ფეისბუქის, ნამდა თაშ, თეშ, იშო, აშო მუდგარენებ, კონკრეტიკაშ ვემშებღანქ ასე. თენა რე ჩქიმი პირად პრინციპებიშ ამბე რე, მეტ მუთუ ვარე, ნამდა მა მოკო მარგალურ ნინას სკანით გურზენ. ჩქიმით გურზე დო ჩქიმით ეწვერგე მარგალურ ნინაშო მუთ რე ოკეთებელინ თის. მარა მოვარია ვარექ. ონდო გუმარზინენ, მარა მითინ გეგნოჭყვიდუნს, ნამდა ათე ამბეშა მიშეღას მუშ წილდა, ხო? ენა კომერციული საქვარუა ვარე, ავრეშე მოგება ვეშმურს, თიშენ იფჩიებუქ წინასწარ, ასე ოწმახო ურაგადუქ არძას, მიდგა ირჩქილე დო მიდგა შილებე ათე რაგადიშ გური გინოჭყვიდას, ნამდა მუშ წილ მიშეღას. ვარიას ვაუწინ. მუშ წილ მიშეღას, მითინს ვარია ვერაგადუა, მუშო ოკო რაგად, გარჩქ, ასე პოლიტიკურ ორგანიზაციებს ვემკიმჭანთ, მუშო ოკო რაგადო, მუდგარენ თიჯგუა ორგანიზაციებს, არა, ჩვეულებრივ ადამიანებს რა. მითინს ვარიას ვაუწინთ, ოღონდ ოკო უჩქუდას, ნამდა თავრაშე მოგება ვაშინ დო კოპარო მითინს ვეხვეწებუ. ვართ მითინს ვეხვეწებუ ხოლო დღას. გვალიო ჯგირ, ჟურნალიშ მასმა ნომერ გიშმურს, მუჭოთ მიჩქუნ მალიას, მუჟამ შოველუდათ. ჟურნალიშ მასმა ნომერ სტამბას რე ასე 10 წუთის დო ამდღარე 15 გერგობა თუთა, ჟურნალიშ მასმა ნომერ გიშელას ოკო სოდგარენ 10 თუთაშ 20-25 რიცხვიშო მაღაზიებს ქორდას ოკო. მშვენიერი, გვალიო ჯგირ ამბე დო მუ მოკო რკითხათი, ბოლოს ქიმუანჭით, მე მჩქუნ, ჩქინ ორაგადეშ დათებულს, ხოლო ქიანაშ მუგან შიება შილებე, მარა თე პოდკასტ ხოლო მუშ ფორმატით ვამარძგნა თიშ კვარზაის, ნამდა ხოლო გუაგრძელა ჩიება დო ჩქი ვიშო-ვიშო შემალებენა ხოლო ახალ თემებს შეიფჩუათი დო ახალ-ახალ პოდკასტებ ქინიბჭარათი. ათე გურშენ ამდღა თეთ გავასურათ, პირველ რიგის ქვერსე მარდის მუგოშინანქ, თი გურშენ ნამდა ჩქიმწკუმა ართო რექ დო უგამ თი კითხვებს, ნამუთ თაშიო თეშიო მნიშვნელოვან დო საინტერესო იჸუაფუ ჩქინ კათაშო დო ჩქინ მარგალებშო. ბოლოს მუჭოთ ორწყექინ, ამარ პოდკასტ გევორთინეთ, თეშიო თაშიო პუნა მარჩქილე კათა დო მუს უზალანქ, მუს უწინქ ჩქინ პოდკასტიშ მარჩქილეებს დო მუჭო მორწონს თე იდეა ზოგადო პოდკასტიშა გინულა დო ხონარიელ თემატიკაშა გინულა, ხვალე ბეშტურს ვაორდათი. მუშოკო რაგადი, მარგალურშო, მარგალურ ნინაშ აწაკინალო მუთ იკეთებუნ დო მუთ იქიმინუნ ირფელშ მოხუჯე ვორექ დო გიშაკებზაფილო პოდკასტიშ თემა რე თაქ. პოდკასტი დო ინტერნეტიშ მაუწყებლობა, საშქო თქვათინ ინტერნეტით, ოდო ციფრულ საქმიანობა, საქვარუა ზოგადო რე ჭუმენერიშ ამბე რე, ანუ ჭუმენერ დღას მაღვენა ათენა მომენტაშო. ქარღადიშ დო ჟურნალიშ დრო ჭიჭეთ გიშმურს, ოდო ჩქი ხოლო მარგალებქ, მიდგას ნინაშ ამბე გურს მაჭუნან, დუხუჯუათ ოკო პროგრეს დო გლობალიზაციას, ნამდა ინოფსკიდათ, მუჭო წოხლე თქინდეშ, ინოფსკიდათ მუდგარენ ტუბუხის დო გიფჩაბახათ არდიხას დო გიფჭაბაკათ, ინა ვარ, ოკო ევაუნათ, ოდო მუთ თანამედროვე პროდუქტებ დო პროექტებ ქაარსებეს, იფრე გუამარგალურათ ოკო. პოდკასტ სი რექ პირველ, მარდ თეშ გურშენ, მიდგაქ პირველ მარგალურ პოდკასტ გაკეთუნ დო რა, მარგალურ რადიო ჯგუა რე, ოდო მა მუჭო მიჩქუნ, ქიანაშ ხალხ ურჩქილეს სქან პოდკასტს დო ჯგირ საქვარს ორთუქ დო აუცილებელო შხვებ ხოლო. გიგა ქაფთარაძეშ მოხ, ასე მიდგა ირჩქილეთინ, არძას გერაგადუთ. გიგა ქაფთარაძეშ მოხ დო ჩქიმ მოხ, ვაუღ მნიშვნელობა, პოდკასტ ვარა ვარე ფარა ოკო დო ქიანაშ მუდგარენ რესურსებ ოკონფერა ამბე. არძას გიღუნა ტელეფონ, არძას გიღუნა კომპიუტერ, ათენა ვარა გაკეთინენა. ნამდა ართ კოჩ ვართუდას, ართ მარგალ კოჩ პოდკასტის დო დანარჩენებ მუდგარენ ინას ფეისბუქის ვაუკაკუანდან კლავიატურას, ინა ვარ. არძაქ თქვან-თქვან სოფელშე, თქვან-თქვან ჸუდეშე, თქვან-თქვან კუნთხუშე, მუდგარენ თქვან-თქვან პროფესიაშ გეშა ქიჩით დო გაკეთით პოდკასტ. ნამდა ათე მსოფლიოშ ინტერნეტით გოძგიბილ მსოფლიოს მარგალურ ხონარ უმოსო გიშარჩქუდასინ, ბრელ მარგალურ ხონარ მიშმაცახანდასინ, ათნა გინმოტენა, შხვა მუთუ ვარ. თქვა მარდის მუგოშინან ხოლო ჩქინ მოჭანაფაშ გურშენ დო ანწი-ანწიმ ხოლო იმენდ მიღ ნამდა ქიფჩიებუთი. გეხარით, გეხარით, ქვერსე მარდის მუგოშინანთ მა ხოლო თეჯგურა ჯგირ სიტყვების გურშენ დო ჯგირო ზაჯუნდათ ჩქინ მარჩქილეებ დო შხვა თემებით დუგართუთ ხოლო.